kell kvar mot Maran. Jag måste kvar mot Maran. Det är bara ett kivit mång. Mhm. No, ma arvan, et teeme niimoodi, et kutsume mingisugused targad väiksed poisid ja vanaisad ja mingid kutsume mingid võlurid. Vanaisad ei saame. Need patid panevad kätte need. Ah, ongi nii, jah. Ja siis tuleb... Ah, võibolla siis hoiame vanaisad hoopis salajas kuskil. See koom pätidega tuleb siis. Aga ainult siis laste ja võluritega saab teha kahekesi, jah? Noh, lapsed ei saa. Need pitavad lapsed ära. Lapsed ka petavad ära? Siis peab lapsed enda võrvad ostama. Siis saab tuistama nüüd. Oota, aga siis ainult võlurid ongi võimalus, jah? Peame võlurid kuski kutsuma. Ikka, et püstulid ostama. Võlu püstuliga ja tavapüstuliga vist ei saa midagi teha, on ju? Saab. Kustada maha teised vätid. Aa, õiged vätid. Ja kauni saab kustada, mida mul on... Mis asjad need on? Need on kaunimistavad mättes ja ajudes on madu mirk. Ah, vau! Kaunitedele. Ei, on see pea sees mirk. Mirk on pea sees. Need on ikka tegelased. On ikka tegelased. Kuule, ma annan sulle vett juua vahepeal natukene. Sul läheb päris... Niimoodi. Ja võta natukene siit. Siis ma saan neid. Sest siis on vee sees on hea energia.